Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Alas 9 na! PIO na! Hala, sige, alas 9 na naman. Biyernes ngunyan, 24 na kan Hulyo taon 2026. Viva Señor Santo Cristo! Pasalamat lamang kita sa mahal na amang Diyos. Halos sarong simana na po na pag-antabay sa satuya asin pagprotehir. Happy birthday Mantabi sa mga nagkukumpleanyo. Programa ng Tingog kan Banwaan minaimbitar na mag-iriba-iba kita. Sagkud man alas 10:30 ang pagkaudto. Sana po yaong kamo dyan ng mga taga Legazpi Sentro sa inman na barangay kan Sentro Legazpi. Pasiring sa Albay District sagkud dyan sa Daraga. Pagtaraning niya tong munisipyo sa asin syudades sa Laog kan Albay. Tabako asin Ligaw. At na po pagtaraning tang probinsyas kan Bicol. Mantang naghanda nagayud kan pamanggihan o kaya pangudtuhan or nakatrabaho, nakabihikulo. Yaon dyan sa mga opisines na may mga nakaantabay. Welcome antabi sa programa. Sarabay-sabay kita. Magiging katabang ta dyan sa luwasan News Timan Mega Force Patrol. Chief Jimmy Pading Albading Jomar, compadreng Jomar. Si Joshua, si Angel, si Karen, sama ni Bella sa Samuyang Mobil. Si Henry Mata sa Master Controlan sa kuyang compadre Pading Nalbaldo. Para po sa AM radio broadcast sa mainstream radio region-wide. Yan pong nadadangog nindo sa indong mga radyo. Si Pading Nalbaldo sa kuyang kapartner sa Technical Department, Master Control. And siyempre dyan sa newsroom ang samuya pong malalauman ang matatag talagang laban ng laban. News Director Mardila, katabang dyan si Ma'am Shaleron, Jen Matthew Balyaran, Nicole and Gloriani, si Surumada tabi nindan mga istorya, lokal, national, international. Nadadangog kada best na may news break and may major newscast DCGB. Siyempre nababasa po sa DCGB News Online ng sapuya pong social media platform, official social media platform ang DCGB News Online. Siyempre, kung nadadangog kita sa radyo, nahihiling kita na antabayanan worldwide netwide. Sa paagi po kan internet broadcast mi ang DCGB News Online. Yaon yan ang samuyang kapartner Jerome Nico Martinez. And si Carmel Hervera, kaya Carmel Hervera Joven Ingalya kan Sorsogon State University. Ako mampon sa indong servidor sa radyon sa indong Public Information Officer ng Bayan. Fernandez, ang inyong kadamay basta alas 9. Tingog kan banwaan. Yan po. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan sa DCGB. Standby tabi all units ta siring kada katuudan ta an sa tuyang pagpapasalamat ta yaon po ang nakakaibanan niya to sa lado kan ining legal community sarong abogado luminaryo kada Biyernes pag bakanten oras. Pasalamat kitang marhay tabi si Attorney Jong Bonafe an pagsumadata kan mga pangyayari po. Sana medyo dai ka mo minabutas taan ultimo bagang hearing ka nakalis na mga semana Miyerkules hanggang Miyerkules na sana po dai nawawara sa interest tay goning sarong pag-ultanan na aldaw Webhes dai nin hearing Pading Nald. Sana pag Biyernes medyo presko pa sa isipan kan mga paraan tabay niya to. Nasa linya naan sa tuyang kasabay sa programa sarong litigador, practicing lawyer, luminaryo sa abogasiya digdi sa Bicol sa Albay, Attorney Jong. Maray na aga tabi, Sir Attorney Jong. Welcome giraray sa program. It's an honor tabi and thank you so much tabi. Diyos maray na aldaw po, Sir Pio, asin sa satuyang mga paraan tabay. Maugma kitangon yan, aldaw na Biyernes,
Thanks God, it's Friday. Maugma pong makairibanan kamo. Thank you and good morning. Yeah, opo, the pleasure is ours. Tabi, permi tabi Attorney Jong, opo, no. Kuan tabi, di sumadahon ta na. Tapos na so pagpresentar kan mga testigos kan prosekusyon, although, so depensa, day pa man naka-schedule tagarian hororon kan impeachment court, ang ruling is tapuson una so gabos na pagpresentar kan mga testigos kan prosekusyon sa apat na artikulo de impeachment. Kaya da ita pa man nadadangog, buda na hiling so mga depensas asin dokumentos ka na depensa. Now, tinapos na kan Miyerkules, tulosan na itong testigos tabi, Attorney Jong, ang pinaka-ultimo so pamayo mismo kan NBI si Attorney Melvin Matibag. Now, bilang abogado and sa pagsumada mo kay tumadangog tabi kami, what is your appreciation tabi? Naipundar ba nin marhay kang prosekusyon so sa indang gustong maipaabot na mensahe o kaya nadistroso man daw ini kan depensa? Padangog tabi kami, Attorney Jong Giraray. Magayon po yan na kung sa tuya pong subaybayan ang naging prosedimento kang impeachment kontra sa Vice Presidente, ining nakaaging mga aldaw sa simanang ini, pinahiling kang prosecution ang sa indang pagpresentar sa sarong importanteng testigo sa persona ni NBI Director Melvin Matibag, sarong abogado na namayo kang nasabing ahensya, para sa kaaraman kan sa tuyang mga paraantabay, ang katuyuhan kang pagpresentar kay Attorney Matibag para ipahiling itong naging investigasyon kang nasabing ahensya mapadapit sa pigsabi o aliganting pagpatakot kang Vice Presidente kontra sa buhay kan sa tuyang presidente asin iba pang personalidad na sa tuya ng pinag-unambitan kan mga nakaaging entrevista. Ngunyan sa pagpresentar kay NBI Director Matibag, ang katuyuhan digdi kang prosekusyon o ining nagsasahot para ipahiling ang sarong seryosong pagpatakot na sabi nga ni Attorney Matibag, bako sana ini sarong seryosong pagpatakot alagad sa saindang investigasyon nagluluwas na ang pagpatakot na ini saro ng plano. So pinahiling kang prosecution na ang nasabing pagpatakot sarong seryoso, aktibo, asin padagos na issue kan seguridad kang presidente asin iba pang personalidad, an magayon digdi Serpio, gustong ipahiling kang prosecution sa paagi kan testimonya ni Attorney Matibag na ining pagpatakot is now a national security concern na kung saan talagang gusto ninda ining ikonektar na ang nasabing aktwasyon kang Vice Presidente minalaog duman sa sarong impeachable offense sa pagiging betrayal of public trust, tang nasabing pagpatakot bako sa ng simpleng pagpatakot alagad saro ng national security concern na pinapahiling na sarong seryoso, aktibo, asin padagos na issue ning seguridad. Opo. Attorney Jong Tabeno, bago kita magdiretso tamang-tama na unambitan mo na itong so patakot, gustong sabihon i-refresh ta lang sa mga parantabay. So pagpahayag kan Vice Presidente na gagadanon niya ang Presidente, na sayang agong Primera Dama, buda si Speaker of the House, kung igwa manin mangyari man sa iya sa buhay kan Vice Presidente. Igwa kong ipapadangog ta, nagharapot ngo niyan, papano malaog sa betrayal of public trust, ta naistabilisar na itong so patakot, grave threat, talagang kumbaga nakonsumir na. And iyan sarong krimen sa irarom kan rebisadong Kodigo Penal kan Pilipinas, so RPC, it's a crime and an sabi paano nga malaog so betrayal of public trust na iyon makonektar man tanganing magkaigon ng jurisdiction so impeachment court. May ipapadangog pa ako, Attorney Tabi, so pahayag man ini ni kunyan ni Attorney Matibag, Director mismo Tabi, and your notes on it, manong duman sa pagkonektar sa betrayal of public trust, tanganing maging impeachable offense, and kung bagaman
ma-quit or dai ma-desisyon ang kunyan ang impeachment court. Ipapadangog adun kung madadangog tabi Attorney Tabi. Ipi-play ko tabi ini si Director Matibag tabi kan NBI. We don't Sige need po, to Sir investigate even if we pinpointed the person contracted. Because the point being is the betrayal of public trust was already been consummated when she publicly admitted, there is already an admission that she contracted a killer, a mamamatay tao or assassin to kill the president. And that itself is already an admission. At sinabi pa niya, pumayag na yung kinausap kong mamamatay tao. That constitutes betrayal of public trust. Why? Because the oath of office of the president, sabi niya, she will execute the law and do justice to every man. So, pag nagbalak kang pumatay at ginawa mo yan, that is no justice to every man. It's not execute the law. Execute the president yung gusto mong gawin dyan. Yan tabi Attorney Jong your take on it tabi Attorney Jong bilang abogado man tabi tanganing mapaliwanag ta paano na iko-connectar sa betrayal of public trust itong sukrimen na tigpipinarkan na rebisadong Kodigo Penal kang Pilipinas tabi. Madangog giraray tabi kami Attorney Jong. Magayon na natumbok mo ang pinaka-importante o pig-apod-tang karne o sustansya kang naging testimonya ni Atty. Matibag kang mga nakaaging aldaw para sa karaman akan sa tuyang mga paraantabay. Ang impeachable offense o sala na pinaghurunan kung sa inpresentar si Atty. Matibag, iyo ang pagkawara kan tiwala kang tawo sa sarong opisyal kang gobyerno ning huli sa subuot na pagpapatakot sa buhay kay mga importanteng personahe na kinakabilangan kan sa tuyang presidente. Sa hururo na ini, kung sa tuyang reripasuhon, pinag-examine, sinaro-saro kung ano ang linya na tinaram kang Vice Presidente. Tasangunyan po, Sir Pio, bako ng issue kung totoo bako ang tinaram. Establisado na talagang ang Vice Presidente tinaram ang mga linyang ini. Ngunyan, pinapahiling ni Atty. Matibag na hali mismo sa ngimot kang Vice Presidente ang pag-ako na igwana kikinontrata asin nag-uyon ang nasabing kontrata sa hururon na liilikidar o gadanon ang presidente asin iba pang personalidad. Sigon sa testimonya ni Atty. Matibag, sa pag-ako kang Vice Presidente na igwanang kinontrata, sa pag-ako pa lang na igwanang kinontrata, minapahiling na inisarong impeachable offense ning huli sa pagkawara kan tiwala kan tao. Ta sa tuya pong tawaning doon na ang Vice Presidente ikaduwang pinakahalangkaw na opisyalis kang gobyerno na nagkukontrata kay Magadan sa presidente. Dai nangangahulugan na kung nalawos man so kinontrata o dai, pigihiling digdi so aktwasyon na igwanang kinontrata, lalo na pinahiling ni Atty. Matibag na ang eksaktong kataramong kang Vice Presidente meron na kinontrata and sinugpunan patabi, Sir Pio, it's no joke. Nangahulugan para sa satuyang lingwahe, this is an admission against interest. Ang buot sabihon para sa tuyang mga paraantabay, hali na mismo sa tao na nagpatakot ang pag-ako na talagang igwanang kinontrata. So minalaog digdi, tama daw ining aktwasyon kisarong Vice Presidente na day naaayon sa ley. Ipamugtakta na may sala na ginibo kontra sa iya. Kung sa tuyang subaybayan ang eksplikasyon ni Atty. Matibag, sa pagsumpa pa sa nakang Vice Presidente na sa iyang ipapautob ang gabos na sa iyang pangsyones na naaayon sa ley, ang pagkontrata kay Magadan, kasinsilyong daita masabutan na dai natutugma sa ley. Kung may ginibo sa imong maraot, iagi ta sa maray na proseso kan ley, bako na magkontrata kita kay Magadan. So iyan ang sustansya kan testimonya ni Atty. Matibag. Kunata sa iyang pigpapahiling na dai na kita magrayo, dumampasa na sa testimonya kang Vice Presidente
pwedeng lumaog ang sarong impeachable offense tahali na mismo sa ngimot kang Vice Presidente na igwanang kinontrata na maggibo kan paghuma asin paglikidar sa buhay kan mga nasabing personahe. Mhm, mhm. Tama, would it be a fair conclusion, Attorney Jong Tabi, na duman malaog sa impeachable offense na parte ta nanumpa siya na ipapautob niya, i-execute niya ang mga leyes kan Republika kan Pilipinas, ba kung i-execute ang presidente, kundi i-execute ang leyes kan Pilipinas na dapat dahil siya magibonin ano pa man ang mga bagay-bagay na mabring ka asin mabalgar kan mga leyes kan Pilipinas. Gusto tan tawang kikredito ang sarong maray na pagpaliwanag sa bagay na ito kang nasabing testigo. Dahil na kita magrayo, duman mismo sa tataramon na may kinontrata at pumayag na. Nangahulugan, natapos na ang transaksyon na ini ang gibuhon, asin ini ang particular na bagay na gigibuhon mo. Mhm. Na kung saan ang pag-ako na pagkontrata kay Magadan, dahil natutugma sa lay. Dahil inaasahan na hali sa ngimot kisarong opisyal kang gobyerno na kung saan ang sa iyang aktwasyon dahil natutugma sa pinagbubuot kan lay. Tas iraron kan sa tuyang lay, dahil man kinokonsiderar na legal o tama ang pagkontrata kay Magadan, ipamugtaktapang ginibuhang kamang kisala. Simpleng presentasyon ang gustong ipahiling kang prosecution sa testimonyang ini ni Attorney Matibag. Now, opo. Going now sa lado naman kan defensa, Tabi Attorney Jong, ano sa hiling mo na distroso daw ninda successfully ining kontensyon kan prosecution sa pagikan sa indang mga tulong testigos na yan, Tabi. The last of which is Attorney Matibag sa artikulo numero 4, Tabi. Kung hilingon ta po, Sir Pio, ang kabilugan kang naging pag-cross-examine kang depensa kontra digdi sa testimonya ni Attorney Matibag, tawan tamang kay mga importanteng puntos ang gustong ipresentar kang depensa. Ano ining mga importanteng puntos na gusto man ipahiling kang depensa? Inot, pinapahiling ninda na si Attorney Matibag dahil personal na pakaaram kang ginibong inisyal na proseso kan investigasyon, taminalaog pa lang siyang NBI director kang siya numrarang kang presidente kang nakaaging Pebrero kang presenteng taon. Mm-mm. So iyan man ang gustong ipahiling kan depensa na daing personal na pagkaaram ang nasabing NBI director sa proseso kang ginibong inisyal na investigasyon. Ikadua, gusto tampan ikredito ang depensa sa pag-ungkat kang posibilidad na pwedeng bias ang nasabing NBI director o may pagpapanigan, ta pinahiling man kan depensa na ini si Attorney Matibag ang agum kay ni sarong kongresista sa Primer Distrito kan Laguna, si Congressman Ana Marie Matibag, na saro sa nag-endorso kang impeachment kontra sa Vice Presidente. So pinapahiling kang depensa na kung iniago mo, saro sa nagsasahot kontra sa Vice Presidente, igwa ka kay magkakanigong rason na magtestigos kontra sa interes kang Vice Presidente na kung saan ang sa iyang agom, saro sa nagbubusol o nagbusol kang nasabing impeachment complaint kontra sa Vice Presidente. So tawan tamang kikredito ang depensa sa bagay na ini na gusto nindang ipahiling na may diferensya ang kredibilidad kang nagtitistigos. Alagad na paliwanag man ini ni Attorney Matibag na day nangangahulugan na sa iyang pagiging NBI director na kompromiso kan sa iyang relasyon sa iyang agom na nagbusol ka na sabing impeachment complaint. Alagad, magayon na maunambitan para sa tuyang mga paraantabay na ang depensa nakasentrong marayngon yan sa pagdistroso kang kredibilidad kang NBI director bako ining pinaggibo mismong investigasyon. Taduang bagay po, Sir Pio, ang pagtestigo sa korte. Sa punto kan depensa, gusto nindang ipahiling. Ipamugtang igwang investigasyon na kinundukta ang NBI.
pinahiling kan depensa na iniman ang samuyang pagdududa sa naging resulta kan investigasyon dahil kan mga bagay na ini. So sa puntong iyan, tawan tamang kikredito o puntos ang depensa na kung saan pinapahiling maninda na questionable ang integridad o kredibilidad kang nasabing NBI director. Opo. Now, tabi, Attorney Jong, betrayal of public trust, igwa maning pinagpresentar man so defensa survey na masalangkaw ang porsyentaheng nakuha ni Vice Presidente Sara Duterte komparado sa kay Presidente Bongbong Marcos sa pinagasabing trust and confidence kunyan sa Vice Presidente. Iigwa daw inining material na koneksyon sa ining-aning akusasyon na betrayal of public trust, tabi, Attorney Jong. Kung igwa man, how would it affect, tabi, sa posibleng maging resulta kan pagdadangog kan impeachment court? Magayon na naunambitan ang siring na pagreparo, ta pwedeng magkaigwan ng karilibungan ang nasabing senaryo na kung saan ang saro sa mga sahot sa artikulo kang impeachment kontra sa Vice Presidente ining pagkawara ning tiwala ang publiko dahil kang nasabing aktuasyones. Alagad saro sa bagay na inungkat man kan depensa. Kung nao arang kitiwala ang tao, nata ta sa presenting survey nagluluwas na mas dakol as in padagos na naglalangkaw ang pagtiwala kang publiko. So bilang abogado, bilang sarong assessment sa sitwasyon na ini, ibang bagay ang survey, ibang bagay ang ebidensya na prinipresentar digdi sa prosedimento kang impeachment. Digdi sa betrayal of public trust, day nangahulugan na day ka pwedeng panimbagon kung arog ka ini ang sa imong rating sa ngunyan, ning huli taday ngani pwedeng gibon ining survey bilang sarong ebidensya digdi sa impeachment complaint. Pinapahiling lang digdi sa hururong kang impeachment na ining tinaram kang Vice Presidente nagresulta sa pagkaraot kan tiwala kan tawo. Dahil digdi nangahulugan kung magluwas man digdi sa survey na ikasangon yan, padagos na akseptado. Primero, panuta ilaog ining survey bilang ebidensya digdi sa impeachment. So sangon yan kung sa tuyang subaybayan ang naging issue, mapadapit digdi sa sahot kang pagkawara kang tiwala kang tawo, pinahiling kang prosecution na day man nangangahulugan na pag ikahalang ka sa survey, day ka na pwedeng panimbagon sa irarom kan sahot sa imo digdi sa nangyayaring impeachment proceedings sa Senado. So iyan po ang nagiging senaryo, Sir Pio. Takong arog ngaya kayan, sabi kan ibang mga senators, judges, di ano pa man ang serbi kan sarong impeachment court, kung pag may sahot sa imo, ang mangyayari sana, mahanap ka kisurvey na pwedeng halangkaw ang tiwala sa imo kan tao, di mawawara na so sa imong posibleng penalidad. So may punto man ang nagkakapirang senators, judges sa isyong ini. Alagad bilang sa kuyang impartial na assessment bilang abogado, ining survey, saro lang na pagpapahiling na sangunyan, ini ang trust rating kang nasabing opisyal na kang gobyerno. Alagad pag abot sa impeachment, ang ebidensya digdi itong yaon sa sahot kontra sa iya. Iyon, opo. Now, tabi, Attorney, bias ka, pero may kang bias sa prosecution, one-sided ka. Magayon po yan, Sir Pio. Iyan ang pigahalat kong icebreaker na paghurunan tasangan yan. Pero may magayong kita dyan na pwedeng itao sa satuyang mga paraan tabay na maging mas magayon ang apresasyon kan sitwasyon na yan, Sir Pio. Go ahead po, Sir Pio, kung ano ang issue ta sa bagay na yan. Ano daw, although dahil kita nin kapabilidad na maglaog sa isip ni Senator Judge Robin Padilla,
nata daw tanaon ng bitan niya ito na dapat nga ang prosecution bakong one-sided ano. Bakong bias tabi. Now, maka-explica tabi. Attorney Jong, I don't know, kamo sa legal community berang sarong litigador, sarong practicing lawyer, luminaryo, maka-explica tabi, would it be possible na ang prosecution dapat bakong one-sided, buda ang depensa tabi? Go ahead tabi. Magayon po na sa tuyang naunambitan iyan sa pagpadagos kan sa tuyang horon-horon mapadapit sa bagay na inigang impeachment. Ito pong naging obserbasyon kan sa tuyang ginagalangan na Senator Judge Padilla na kung saan sa iyang pigpuntaria na ining prosecution dapat bakong one-sided, medyo nagkaigwa, tidakulang kururon sa bagay na ini, tanakig-kigsinda na daninda piglauman na ini ang posibleng obserbasyon kisarong Senator Judge, lalo na direktamenteng pinapaabot sa prosecution. Pag sinabi tang prosecution, ang pinakapanginot na obligasyon ka inidigdingon yan sa impeachment, iyon na probaran ang sahot kontra sa piga-akusaran. Oo. So dahil man pwede na ining prosecution iyo an mag-ataman o magreparo kang interes kan depensa. Tan sa indang panginot na obligasyon, probaran an sa indang sahot. Sa paggibo ninda kan sa iyang obligasyon na probaran ang pagsahot, naturalmente, ang sa indang hilingon, ang sa indang trabaho na probaran ang pagsahot na nangangaipo ipagpresentar kang ebidensya para sa interes kang prosecution. Kaya sabi ko nga ni, bilang kapareho man kanaging obserbasyon kan ibang mga legal minds digdi sa ginibo ni Senator Judge Robin Padilla, baka sa naso na itaram ni Robin Padilla sa gusto niyang sabihon. Oho. Kaya lang pag sinabi tang one-sided, garo niya pighiling na dapat so prosecution, hilingon man so trabaho kang depensa, na day po nagtutugma sa talagang gibo kang partido sa laog kang impeachment. Ang depensa, iyo man ang maproteher kang interes kang piga-akusaran. Day tamang pwedeng hagadon sa depensa, oy, dapat hilingon mo man sa sitwasyon kang prosecution. Tanang nga hulugan, magkakaigwa na kikarelibungan kung ano-an sa indang mga pangsyones bilang mga partidos digdi sa hururong kan impeachment. Alagad kami pong mga abogado sa Pio, sa araw kaya na sitwasyon, yaon permian sa muyang paggalang sa hurado. Opo. Kung sisay man ang yaon dyan na nakasulot na kang roba, ang samuyang ginagalang ang institusyon, kaya para sa benepisyo kang pagdududa, sa sarong Senator Judge, baka nasala lang po si Senator Judge Padilla kang gusto niyang sabiyon. We cannot expect the prosecution to cover also the interest of the defense. Now, Attorney Jong, saroon na lang po tabi, kumusta ang apresyasyon mo sa pagkabilugan tago niyan ang nadadangog tapasan na buda na hiling sulado kan prosecution pagkatapos kang 4 na artikulo dispes naman madadangog man sulado kan defensa. So far, sa limitado tang paghilinan ta iyo pa man sa naso nangyari, anong assessment mo primero sa performance kang impeachment court in itself, lalo na sa presiding officer, and so performance man kan prosecution buda defensa? Go ahead, Tabe. Well, sa dalagad ko niyang kainika na impeachment proceedings, bilang sa tuyang panginot na obserbasyon sa korte mismo, badagos na nagkakaigwa ning kontrol ang korte sa prosedimento sa paagi kan sa tuyang presiding officer sa pamamayo ni Senator Judge Escudero na kung saan pinapahiling ang patas na tratamiento sa prosecution asin sa depensa, alagad sa tuya man na pigrereparo na day maiwasan na tuligsaon kang publiko ang nagkakapirang mga senators, judges, na kung saan sa paagi kan sa indang pagklaripikar ki mga kahaputan, di mahali ang direktang obserbasyon kang publiko na igwana ki kolor an sa indang mga hapot para proteheran ang interes kang partido na gusto nindang tawan ki
akomodasyon sa paagi kang paghapot. Ang gusto tang sabihon, day nawawara ang pagdududa kang publiko na may mga nagkakapirang senators, judges na sa paagi kan sa indang paghapot nagkakaigwa kikolor na hiling ang posibleng pagtaon ng akomodasyon sa pag-esplikar kan testigo. Alagad sa parte naman kang prosecution buda depensa, gusto tang tawang kikredito ining mga abogado na ginigibo nindaan sa indang panginot na obligasyon na gibuon sa indang trabaho, alagad ay maibitaran na maging one-sided ang prosecution sa pagpahayag kan sa indang ebidensya kontra sa akusado. Dahil naman pwedeng i-expect ang depensa na kung saan dahil nagibuon sa indang one-sided protection kan interest kan depensa. So as of now, nahiling ta na kontrolado po, Sir Pio, ang prosedimento. As in, ang duwang lado, padago sa pagpresentar kan sa indang ebidensya. Ang gusto talang tawaning doon na sana ang kabilugang kang korte may pahiling sa publiko na ang pinaka-importanting hururon ngunyan sa nasyon, tunay na tinatawaning patas na tratamiento ang duwang partido, Sir Pio. Opo. Attorney Jong, salamat nin marhay, and we hope na sa succeeding weeks patabi kung na available ang time mo, magka-oro istorya naman kita. Tamalaog na kita naman sa saro naman na artikulo itong sa paghiling na kan mga kayamanan, and saro sa posibilitang pag-oro istoryahan, itong sa pagtugot kan impeachment court na isubpi na itong sa dokumentos na hali sa BIR buda mga bank records taan mag-inibong nalado, iba-ibang kontensyon. Sabi kang prosecution, pinpointed mi ngaya bako nga ining fishing expedition, ining pagpahugot kang kunyan kan BIR and bank records kan mag-agom na Vice Presidente buda si Attorney Mans. Sabi naman kang depensa fishing expedition nga yan. Baka next week tabi magka-oristoryahan man kita kan Attorney Jong tabi. Salamat din marhay tabi Attorney Jong, and mabuhay ka tabi. Salamat tabi, Sir Pio. Arog kang pigunambitang ko perme sa ngarang kan serbisyo publiko, yaong perme ang sakuyang pakisumaro sa imong programa asin sa tuyang mga paraantabay sa ngarang kipagpasabot sa napaka-importanting isyong ini. Salamat asin mabuhay. Thank you so much mga tugang si Attorney Jong Bonafe, sarong luminaryo abogado litigador sa tuyang kairiba digdi sa DCGB sa pagpaliwanag kan mga pangyari sa impeachment trial kontra kay Vice Presidente Sara Duterte. Anong advice tabi dyan sa technical department? Pading Jomar and Angel, hanap buhay muna kita ta napapalawig-lawig tanganing buwelo po. Nasa tuyang pag-akomodar kan mga istorya dyan sa luwas. Oras Pilipinas, alas 9:42. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Leon Extra Strong Beer. Bangis mo! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Gusto mo ng best student life? Sa UNC, hindi lang yan pangarap. Yan ang reality. Dekalidad na edukasyon? Check! Makabagong learning modalities at modern facilities? Double check! Expert teachers? Check! Para hindi lang maging mahusay at mabuting tao. Kundi future ready, work ready at life ready ka. Ang proof? Look at the top notchers.
the board passers, and our successful alumni. At ang high employment rate, tatak UNC yan. Kaya wag nang mag-hesitate. When it comes to your future, UNC is your best bet. Enrollment is ongoing in all levels for school year 2026-2027. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. That's 0907-156-6898. University of Nueva Cáceres. Enroll now. Ang galing ng Pinoy, rinig sa buong mundo. May tapang na hindi sumusuko. May angking diskarte para magtagumpay. At higit sa lahat, may pusong handang lumaban para sa iba. Yan ang bangis ng leyon. Gerald Anderson, Easy Mill, Mark Mugen, Emil, and Vince of TBTK. Leon Extra Strong Beer. Ilabas mo ang bangis ng Pinoy. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. 100 pesos SRP lang kada litro. Kaya sulit ang bawat tagay. Yan ang bangis ng tagumpay. Kuya nyo ba nin hashtag HopeCore? Kung iyo, ilingon nindo sa online so hashtag maging best mi storya nin dati mga MacDo crew members. Nakakainganyo. Igwa mga nagpun sa MacDo bilang crew members, ngunyan, nakamtanan ninda so sa inda mga dream jobs. Igwa mga naging nurse, teacher, journalist at pro volleyball player pa. Kadakol sa inda nagpuon sa crew member at nagtalubo bilang manager na mamayukan sa iyang saliring grupo. Sa kuyang orgulyo para sa inda. Sa mga istorya ninda, maging best mi talaga sa MacDo. Perfecto ang sinang setup para sa working students, ninulis sa orog ninda, flexible schedule. Sinda mag-a-adjust depende sa katungdanan mo sa eskwelahan. Igwang pagtutulungan din, kaya masasarigan mo ang pagtatrabangan nin lambang co-crew members mo. Igwa sinang world-class training na matabang sa imong pag-usuwag. Talagang maging best me. Kaya, kung ika naghurup-hurup sa pag-apply, dibuhon mo na. Visit MacDo PH Careers Facebook page or visit the nearest MacDo store near you to apply. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Anom na dekadang nang nagsisilbi, min may pagmakulog, asin nagahatod, min magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot kan sa indong mga pangarap, 60 taonin serbisyo, 60 taon, nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o narakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kapag hanap mo'y karne na sariwa at dekalidad, nung meat-chop ang sagot, subok na at tapat. Skinless na manok, malinis at ready iluto. Perfect sa pang-ulam ng buong pamilya mo. May
na malasa, pang-almusal na swak. Bawat kagat ramdam mo ang sarap na di tinipid kahit saglit. Siomay na juicy, paborito ng bata at matanda. Nung may chop ang pangalan na tiyak mo maaasahan na. Kung gusto mo ng frozen meat na fresh at sigurado, Nung may chop ang choice na swak sa budget mo. frozen meat na quality, panalo sa presyo talaga. Sa lasa at linis, ramdam mo agad ang kaibahan. Nung may chop ang tunay na kaagapay ng tahanan. Naalmusal hanggang hapunan na busog at saya. Longganisa, skinless, siomay na pampasaya. Frozen meat na madaling lutuin kahit kailan. Perfect sa abalang oras ng bawat tahanan. Kapag kalidad at sarap ang hanap mong tatak. Nung may chop ang brand na hindi ka bibiguin kahit saglit man lang. Sariwa, malinis, Abot kaya ang presyo. Nung may chop ang katuwang mo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Smile always! Isham, Isham, Ismail. Para sa bagong Legazpi. Isham, Ismail always. Isham, Ismail. Isham, Isham, Ismail. Para sa bagong Legazpi. Isham, Ismail always. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Itanong mo na, bawat usapin ating lilinawin. Isyu ng Sige, balta na kita sa programa and ilaog ta mo na ining pakisuyo man kan amigo ta si Migong King Rehinaldo. Ano, si Migong King, may public service si Amigong King Rehinaldo, pipaisid atabi sa kapartidaryos kamidbid ni Blandino Andes Muslim na siya binawian na kan hiram na buhay. Nakaburol po sa St. Peter's Chapel sa Bugtong kan Legazpi, Chamber 302. Yan, room 302. Nagpapaisi kayo ng familia tabi through Migong King Rehinaldo. Yan, gada na po tabi si Blandino Andes Muslim and yaon nakaburol sa St. Peter Chapel sa Barangay Bugtong, Chamber room 302 tabi Migong King, okay na tabi nabas ako na sa imong public service and shout out da sa baklayon kan baka kay albay partikular sa familia Bernal Asin Barcelo. Maray na aga familia Bernal Asin Barcelo diyan sa baklayon kan bakakay. Sabi pa digdi sa mensahe 8430, thank you Attorney Jong and Pio Fernandez. Salamat man tabi 8430. Sabi naman ni sabi naman ni 6295, good morning sir, dahil sa impeachment, sasamantalahon man kan China ang maraot na plano sa West Philippine Sea dahil busy ang mga publiko sa panunood kan impeachment. May punto ka man dyan, posible yan tabi na saro sa katuyuhan kan China. Sabi naman ni 4091, good morning Sir Pio, kung nadangog po si tinaram ni Senador Robin ang pigpunto niya po
tungkol sa duwa na witness na may kaso dahil baga po ni Libiste o kaya sabi baga po ni Libiste kay exemption kasi dai pang guilty sudwa kaya sabi ni Robin pigpag witness nyo pwede si Marcolita dai ang guilty dai pwede mag-attend kaya nakataram one-sided. Maray na agaman tabi kay Sir RB dating kinatawan Raul Borrejon kan opisina kan alkalde kan siyudad nin Tabaco. Sir kinatawan Borrejon RB, Sir RB, Sir Raul Borrejon tabi maray na agad dyan sa opisina kan alkalde kan Tabaco City. Sir RB maray na aga. Bareta kita dyan sa luwas. May mga informasyon riding ready. Kumusta? Okay yung connection tabi ni Pading Jomar. Paki-check tabi dyan sa tech. Budan ni Angel. Idiretsutan ang bulos kan informasyon. Kumpadreng Jomar, salamat tabi sa paghalat. Good morning and go ahead na tabi. Salamat rin Pio. Good morning sa mga parantabay. Pigahagad kan sarong grupo nin mga kabataan o nagkapirang grupo nin mga kabataan digdi sa banwaan kan Santo Domingo ang pag-resign ni SK Federation President Gracel Mandane. Ini paling Pio ang pinagkumpirmar sa DCGB News ni Jonathan Bigueras, ang SK Chairman kan Barangay San Juan kan Santo Domingo. Susog kay Bigueras sa pagkikipag-olay sa DCGB News na igwasindang pigpapaluwas na manifesto of support na pinagahagad ninda na mag-resign na ini si kagawad o SK Federation Chairman Gracel Mandane dahilan sa pagpalpak kan sa iyang liderato, neglect of duties, as in kakulangan kan representasyon kan youth sector. Susog kay Bigueras na keriba sa mga pigtawan niyang doon sa DCGB News na nariparunindang incompetence kay ni Mandane. Iyuan sa laog ngayon ka nakalis na 5 bulan, dahil na nga lamang ngayon kami nagkakaiguan ng sesyon sa SK Federation. Kan taon ngayang 2024 hanggang 2025, 8 beses na 8 beses mo na dahil nagsesyon. Dahil padanin na nabibilog ang Local Youth Development Council. Asin dahil man na Local Youth Development Plan na dapat kuta na, nagibo na ini. Bilang giya sa mga programa kang kabataan sa Banwaan kan Santo Domingo. Sigun sa iya na taon 2004 paninda ko ta ipigbusol ang araw kaining kahagadan. Kaya lang dahilan sa impluensya politika dahil nabubusol, dahil nakakabante. Ngunyan ngayang medyo nagbago kay administrasyon, baloon tagiraray ngaya na baka umabante na ansa indang kagada na ini. Apwera kayan, inako man kay ni Biguera sa DCGB News na tuluman sa nasindang SK Chairman na sangun niya nagsusuporta kay ini. Pero kairibaan sa indang council, buda dakadakul-dakul na youth organization sa Banwaan kan Santo Domingo. Buot sabihon kumpadreng Jomar, kung tulusan na sindang chairman sa ibang mga barangay, bako pang signatory pero igwasindang mga suporta na hali mismo sa mga mga jóvenes diyan sa Santo Domingo over. Correct, mga youth organization da nagsusuporta sa kagadan ini. Kopya. Sa iyang piglinaw na dahil man kaipuan niya kipadarakulan ini. Dahil man kaipuan ang mayoriya kang SK Chairman, kundi ang kaipuan ang kagustuhan kan mga kabataan mismo. Yan ang interesanting punto, kumpadre. Yan ang interesanting punto. Kung tulusan na sindang chairman, pero sa mga jóvenes dyan sa Santo Domingo na bakong chairman, iyaon ang pangapudan, arin ang kukunya noon, arin ang titimbangon kung pira iyan dyan, kung tulo out of nagkapirang chairman, so mga chairman bagay yung nagboto sa iya pasiring sa sanggunian bayan
O arin ang dadangog niyan kan sangguni kan konseho tabi halimbawa o kung si siyang pwedeng magdangog kan mag-undra kan sa indang kahagadan. O digdian mahog pa Piyo. Oo. Sabi niya, pagkatapos ngaya kaini, tagaro may papres kung siyang ipapapod, Opo. madiretso na ngaya kami sa sangguniang panlalawigan para mag-file kang formal na reklamo Ay sasanggunian ninda isasangat. at sa panlalawigan. So Oo. dahil mga diyang kaipuan ng padarakulan, Kan mga kan chairman kan nagsuruporta. Oho. Tan sa Ata? indang kakusgan, bako su mga pag-iriban ng barangay chairman ng SK, kundi su mga hobenes mismo, buda organisasyones ning hobenes sa Santo Domingo. Boda, so mga violation na ang sa indang ilalatag Ilalatag nitong grounds ninda. sa mga Ayun, grounds. Kaya sige. magiging horon legal na ngaya ini. Pagkatapos kay ini. Iyo man Dangugunta pa rin Piyo na halipot na pagkikipag-olay kan DCGB News kay SK Chairman Jonathan Bigueras kan Barangay San Juan kan Santo Domingo. Roger. Opo, 2024 pa po ako nag-make move actually po, sir, para sa dahil kung dahil sa color politika, pero po nalulokdoan si issue. So, ganyan po na nagbago na sa administrasyon, and then nahiling ko na sa mga SK, mga leader sa bataan, araw ko, kumbaga, ngayon naman magbago, tapos ang punto na dito, sir, maabot yung eleksyon, abo may pangarugan ang masunod na SK, ining incompetency ka nakatuko na SK sa president. Ngayon siya maging, kumbaga, mag-serve as example na ang SK dapat seryoso bako siya ng mistake, kumbaga. Kumbaga, day man po magtigwang majority para i-call out si leader ng Ang nangyayari po kaya, sir, si ibang SK takot. Takot, okay. Kasi, opo, kay po niya ako na may manindugan, may manginot, para mahiling ninda na may kapangyarihan man ng kabataan magboses, lalo na kapag sala. Iyo. Okay na sir, mga pira ang support na nakukuha mo, more or less. Kami pong SK chairperson Tangunyan, tulog po kami, pero along with our SK council, bilog pong SK council ni, and then local youth development, ito po mga youth organization sige sa Santo Domingo, nakuha kami po sa mga suporta, kaya regardless po na bako kami mabilog ng SK, raon po ang suporta ka mga youth orgs. Dahil totoo po na ito, wala nang ganito mo yung servisyo na serve, kumbaga. Matindi yan, kumpadring Jomar, matindi yan. Sarong sumada sa naso sinabi niya, incompetency, Correct, kunyan. pare. Now, kuhaon taman su kunyan sulado, mga arin, bukas na permen DCGB, duman sa chairman. And then, may man nga may mensahe si Sir Rondon Ricafort, taotod apudantay ni after kan news break, inabot kita kan kabtang kan pag kan news break, buda oras, interesting pa di, matindi ang akusasyon, incompetent, tapos pirangan ang barangay dyan sa Santo Domingo, compadre. De ko sigurado 20 pa rin. Okay, kung 20 tapos tulosan na sadang chairman, pero ang kakusgan man kaining mga naghahagad na magdimitir su sanggunian dyan sa bayan, ang kakusgan ninda, mga youth organization plus su council nindang tulo. Correct. Yan, okay, sige. Kasubanggi pa ako pa di kikontak kay SK Federation President Crasel Mandane kan Barangay Del Rosario. Siya na SK Federation President. Sundo mo niyan, sige ko ang contact ko sa iya, friend ko man siya sa Facebook, sabi pa rin. Oho. Kundi day nagre-responde, day nagsisimbag sa Satuya ang SK Federation President. So dagdagan pero pa di kita matunong pati ang programa ang DCGB nangangapudan sa publiko, baka yung mga nakakamibid ka partidarius kay ni Kairibas SK unabihan na bukas an sa muya, imbitado ta siya sa man na programa digdi sa DCGB, makuha man sa iyang lado. Matindi ako sa asun ini incompetent, sige. Roger Pade. So, yun na nga yan. Sige ko pa ang kontakto sa iya. Dahil niya man pade nabubuksan pa sa iyang messenger kung pakasubanggi. Aday ko ram kung nabubuksan niya. Pero kung di ba kahilingon ta sa messenger,
day pangsin, Iyo opo. Buda, day pangsin. ano ang kuan? Ano ang panindogan kaining mga naghahagad, nagpepetisyon? Maeleksyon na sa naman, maeleksyon naman baga, uuday purso nagkapirang bulan na lang baga tabi kumpadre. Sabi kasubago ni Mr. Bigueras, abo na hindi kabutang ki-eleksyon ini, tabo na hindi maging panalmingan na ang liderato, araw kaya hanggang nag-eleksyon na lamang, din kamugtak niya sa SK. Ay talagang matindian sa inang kahagadan ano. Porsigido. Sige, compadre. Kaya dahil nandiyan pabuto na eleksyon ini, para pagabot kang eleksyon, mahiling man lamang dakan mga kabataan na may progreso, may nangyayari. Roger to that. Dahil pabayaan sa na ang isyo. Roger. So, yan pa din mga impormasyon. Jomar Bien, DCGB. Salamat kumpadre nyo para sa istorya. Hali dyan sa luwas. Baka taod-taod si Sir Rondo Naricaforta sa youth ini, I don't know kung sa igwasinda ning igwaning bylaws man ining sa youth sa SK sakop ini yata to a greater degree kan Youth Development Office kan Albay and kan National Youth Development kan grupo ninda. Sabi ni Sir Rondon Ricafort, they need to get the majority of the katipunan ng kabataan of SDA to pursue the petition. Taw-taw tabi Sir Rondon, baka maapudan mi ka, please hold on sa linya ta. Inabot kita, nakautang na nga kita ng oras sa newsroom, buda mga hanap buhay. Angel, ma-interview ba si Angel din? Ano ba? Meron? Naku, sus Mario, paano ba to? Pading nald, tugot ba sinda na mamaya ng alas 10 pagkatapos? Okay, hanap buhay mo na, Buda Bareta. Angel, standby, Buda suma-interview mo dyan. Buda, o kung baka pwedeng sumadahon na sana, baka uman masyadong sumadahon na lang, masupog naman sa pigapahalat niya to, Angel and Padingal, we will be right back, tabi. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0940, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Tamang oras, 7 minutos pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nagkapirang parte kang nasyon ang mas grabing maafektaran kang El Nino dahil iyan sa madadara kaining agricultural drought sigon kay Department of Agriculture o DS Secretary Francisco Laurel Jr. Apisar kan dai magiginibos sa kakulangan ng soil moisture sa mga lugar, siniguro kang Agriculture Secretary na mataw ang gobyerno ng iba pang suporta sa mga afektaran na parauma. Sinabi kang opisyal na may mga lugar man na mas dakol na tubig kung kaya duman sinda ma-double down ni interventions tanganing ang pagkukulang nga sarong area i-increase naman sa ibong ka mga pangyayari. Yan ang baret ahali sa News Base. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Bakunang angat, serbisyong
Alagang Grabvax. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo naaalarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Mabuti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Magtabang sa kapwa an mawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gapos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol, sinda kita ika. Ako Bicol, sinda kita ika. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo naaalarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Mabuti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing.
At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na. Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liveraid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liveraid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liveraid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liveraid Pro. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag mag-alilangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Kumusta ang linya ni Angel? Tabi, okay ba? Sige si Angel. Thanks for waiting man, Tabi Angel. Go ahead and good morning. Yes, good morning Sir Pio. Good morning sa tuyang mga paraantabay. On assignment ako digdi Sir Pio sa nagpapadagos na El Nino Information Caravan na pinag-organisar ini Sir Pio kana City Disaster Risk Reduction and Management Office sa panganat man ni Engineer Ladi Azor. Imbitado digdi Sir Pio ang mga personahes hali sa City Agriculture Office sa panganat ni Mama Sheila Nas and City Veterinary Office as in and City Health Office. As in para mas masabutan ta Sir Pio kung ano ining importansya kan aktibidad na ini. Mga kaibahan ta po unyan Sir Pio si Engineer Ladi Azur. Good morning po Engineer, nasa ibong na linya po si Sir Pio Fernandez sa DCGB. Good morning po Sir Pio, as in sa inyong mga tagapagdango. Ay opo, Ma'am Engineer Ladi, good morning Tabi. Thanks for waiting. Ano po? Now, primero Tabi, before we go diyan sa aktibidad, maaraman mi lamang Tabi at Engineer Ma'am Ladi, naglaog na baga kita sa El Nino as per statement kan Pag-asa, nagkapirang bulan na kitang nasa El Nino. If ever ma'am, kung igwa na po kamong assessment diyan sa CDRRMO, ari na po ang igwaning kumbaga masyadong epekto sa Legazpi kaining El Nino ini so far Tabi Ma'am Engineer Tabi. Opo, base po sa paghuron mi with Ma'am Sheila Nas ang sa tuyang city agriculturist. Sabi niya po sa northern barangays wala pang problema, pati sa urban area po. Ang problema ta po sa near south tsaka southeastern barangays of the city. Ang yaon po kaya bagadigdi kadaklan rain-fed po ang mga daga. So since bihira po sa pag-oranta in the past months, so apektado na po, sabi niya mga 15% of the farmers di pa nakakatanom hanggang ngunyan. Ay, opo, sain po ito, medyo na-choppy kay kasubago Ma'am Engineer Ladi, sain po itong mga lugar na igwa ng 15% kan mga parao mata sa Legazpi ang naafektaran Tabi? Sa near south and southeastern area, ini po ang areas na nagpupuon sa Taisan, Estanza, pasiring duman sa south hanggang Benevista, Kagbakong areas. Ay, 15% kan mga paratanom niyan. Anday pa nakakapagtanong sa kudngon niyan. Iyo po. Ay, di agrikultura palang tinamaan primero Yes po.
agrikultura. Agrikultura. Sa northern parte, dahil masyadong problema. Ano? Opo. Oo. Sa tubig, sa tuya tabi. So, sa household, sa mainom gabos tabi, kumusta ka assessment nindo tabi so far? Okay pa man po siya. Domestic use water, okay pa man po siya according to LCWD. Ay, oho. So, which goes na iyo na ini, so karaban na pinaggibot ta agrikultura, kasabay nindo dyan si Madam Nastabi, ano? Opo. Ang kasabay mi po digdi, City Agri, City Veterinary, City Health Office. Kasi sinda po ang mga sectors na immediately impacted kang effects of El Nino. Opo. So, impact naman tabi, natapos na so sa tubig, sa agrikultura. So, sa health tabi, kumusta ang monitoring nindo, Ma'am Ladi, engineer? Okay po. Sa health po, wala pa man kitang na-receiving official reports of epekto kang heat indices ta, very high temperatures, maski heat stroke or kung ano, dai pa man po. Kasi patuloy pa man po ang advice kang City Health Office na mag-ingat, dai magparatinir sa luwas and directly under the heat of the sun, maggamit ki manipis na bado, mapreskong bado, especially po for those na may mga comorbidities, mga senior citizens, mga aki, may mga lung illnesses, allergy, asthma. Iyo tabi, okay. Now, kung i-quantify ta po, ma'am, balikan ta sa agrikultura, ni idea, i-quantify, pira na by the hundreds of thousands na epekto tabi kan sa agrikultura? Sure, day ko po araw. So value sige, si Ma'am Nas ba yun magkakuang kanan? Si Ma'am Sheila, so po. Pero ang nag-attender po digdi sa Muya, mga cluster representations kang mga farmers, agricultural farmers, livestock farmers, and fisher folks representing the 70 barangays of Legazpi City. Now, we go na duman sa satuyang naka-implementar ng aksyon manungod sa bagay nini sa El Nino tabi. Go ahead. Igwa pong unipiglista ko na nga ni habang nagsabi sa host si Ma'am. Igwa po kitang mga climate resilient adaptation schemes na pig-identify kang mga opisinang ini para po ma-address and ma-buffer, prevent or mitigate the worst effects of El Nino. Ang inot po sa agriculture, nag-adjust po sinda kang planting timelines. Sinabihan po nga ni Ma'am Lala kanina na sa mga crops na madali sanang ma-harvest, na kayang bari-bion, bakong magastos, iyo muna ang itanom sa ngonya. Kasi nagpupuon pa po sa nakita, ang peak da kang El Nino is by October onward. Opo. So, nag-distribute man po sinda ki drought-tolerant seeds sa mga farmers, and then advisean po ki water conservation techniques. Tapos, ikadua po sa mga delivery of government relief, crop insurance, pig-insure po na naka-enroll sa crop insurance, para po iyan po ang backup po ninda kung sakaling igwa pong panahon na wala na silang maaani. So igwa pa pong distribution kang production assets, and then yung safeguarding of public health po and community well-being to prevent heat illnesses, heat-related illnesses, and then control of disease outbreaks which are brought by extreme heat. Tapos yung i-protectar po sa mga vulnerable members of the households. So yun na po ini sa mga kaakian, gurang, may hilang, may comorbidities. So gustong sabihin diyan na malawag so permitang pigapod na resiliency, readjustment, tabi. Opo. Ma'am Ladi. Climate resilient adaptation. May nag-text digdi,
ito daw bagang so pagsuulog ning bado na mga manipis, pwede man da lugod mag-2-piece na lugod yan sa luwas. Depende po kung saan siya komportable. Pwede man. Dahil daw kita nakupon Masabutan taman po. Dahil daw kita nakupon ni Anding Marbella. Ostentatious display of physical assets. Sige, tabi, Engineer Ma'am Ladi, kung nigwa kang gusto pang idagdag, go ahead, tabi. Nipapatanid po kami sa public na data po pag basang-basangon ang namamatian tang init, magdibuki paraan para maiwasan ta po magkaigwaki heat stroke. Yan for the public and for the farmers and fisher folks, uni po yaon na digdigwa ng mga advice sa indaan sa tuyang mga technical experts. Salamat, Ma'am Ladi at Salamat. Engineer. Mabuhay So, po. Thank you so much po, Engineer. Maidali ako, Sir Pio, pa itaas kasi nag-abot si Dr. Cedric Daep. Kaibahan na si Alcalde Hisham Ismail. Kung nagtukaw na galing po Sir Pio, data na abot to, na baad kay Sir Mar na lang, ini Sir Mar Yes, oo. makalaog po. Anyway, sa Sir Pio, inigalatag talaga di Sir Pio itong so presenting sitwasyon, ngunyan nagtataram digdian na si Sir Melvin Almuela kan pag-asa, tiga pasabot di Sir Pio, itong so kamugtakan na kan panahon, and tututuod Sir Pio, tutukan ko lang inidigdi dahilan ta sa mga apektado na nga ni Sir Pio, ining salado kan agrikultura po. Roger. So yan Sir Pio, ang mga dugang pa pong informasyon halos sa luwas, Angel Mustaza, DCHP. Salamat, tabi, Angel. Papa Rondon, tabi, Sir Rondon, baka nakaantabay ka po, sorry, baka sa Monday, makuanta ikaning lado, manungod yan sa kontrobersiya sa kunyan sa Santo Domingo SK, kung sakop ini kang National Youth Commission, Budakang Provincial Youth and the Sports Development Office, kung ma-take cognizance ka mo kan motor proprio or da itabi, Papa Rondon, Sir Rondon, baka sa Monday po, tabi, taw yan, medyo kapusa sa oras. Anong advice, tabi, sa technical? Primero, nakabawi na kita sa commercials, tabi, na-accommodar na yung June, Papa June, ta si June Napolis ng kaparata, pakiling, bawi na kita sa commercials, naka-standby pa si Padingal, or pwede tang ilog si Padingal, sino bang nakakuan? Si Angel? O, minabol ta si Angel. Angel, go, Angel. Hello? Hello, Angel. Go ahead, Angel. Mayor, sagitan ko lang po si Sir Pio Fernandez po regarding po dito sa event po. Sir Pio, si Mayor Hisham Yes. Ismail dito sa activity po. Aluwas lang kami saglit. Sige Sir po, Pio. sige po. Sige. Sige, Tapos sige. maribok po Iyo, sa baka... kiniblit kaya ni Engineer Gladys Mayor. Sige. Apo, si Sir Pio, apo. Sir Pio, si Mayor Hisham po tabi. Hello, Mayor Isham. Good morning, tabi. Sir Pio, po, kasi taga-busagan tabi kasi hindi po programa. Mariknaga tabi. Opo, maray na again. Salamat sa oras, tabi, Sir Mayor Isham. Mayor, tatapos milang makahuron si Engineer Ladi kan CDRRMO. Na pinpoint niya na so far, so efekto pagkatapos na maglaog na kita sa El Nino, so efekto digdi sa Legazpi, ang pigtatamaan ng unyan, ang agricultural sector, lalo na dyan sa Mysore na mga barangay kan Legazpi, dakol na mga paraong madyan, anday nakakapatanong pangunyan. What would be the action kan lokal na gobyerno manungod sa siring na bagay, tabi, Mayor Isham? Tama po, Sir. Pero puun pa pero umaras po na kita mag-ipog yung mga paagi para maiwasan ini El Nino matian degrees Celsius. So, the deal is, harap naman po na katakot po yung ginibo ng mga solar power system ng DPWH, mga proyekto initiatibo kan sa former Congressman kung Joey Salita and Bicol Party. Sa ito yung pinikutan sa ito yung tao sa City Engineering Office paruhon kung kapos po na para at least mga Ligas-Peños, ito yung kababayan sur na siyudad ng Ligas, kapong kukuhaan kita. Ay, opo. Medyo halawig pa ini, gari mapik ining nag-adang-adang na last quarter pa hanggang sa masunod na taon, tabi, Mayor. Opo, balik mo ako sa cellphone. Ano po ito? Opo, gari mananggad kaipuhan maaktibaran ni Marita, mapik ini, pag-abot pa kang ultimong kaptangkan ining taon buda sa primerong quarter gayud kan masunod na taon, tabi, Mayor Isham. Tama po, Sir Pio. Yasan tayo medyo alawig po ining El Nino.
So that is why also that the government of Legazpi nag-purchase man po ki water truck para next week po mapo naman po siya mag-ikot sa full na parte kang Sudad kang Legazpi. Ayun, malibot na po subagot ang na kuan na water tanker yung lorry sa sur na barangay. Yes po, next week po. By scheduling po sa ibang barangay and to it na at the end of the week po sa Kubuntang gabot na sur na barangay sa atin. Opo. Now, taking off from that statement, tabi Mayor Isham, igwa na kita ning water shortage sa nagkapirang porsyon kan Legazpi, tabi Mayor? Igwa pong water shortage hindi po sa urban area dahil sa mga facility po ng LCWT may raot po na technical problems natin. Ayun, so how do we address it na tabi? Well, siyempre po, kasabi rin naman, so pag tumawag po sa City Government of Legazpi, pag-water rationing sa water truck. At the same time po, pag-infuse na po kang pondo kang LGU sa LCWD para sa mas magiging na service sa atin. Opo. Saro na lang tabi, Mayor Isham, sa imong asigurasyon sa mga taga-Legazpi, manungod sa El Nino, go ahead tabi. Well, we are doing everything tabi. Nagpreparar kita rin ng panahon para masapos yung tiga-asahan po talagang El Nino. So, rest assured tabi na kung ano po ang pagtutulang ng mga nagtatawag sa tubig, yan po ang LGU para pagtabang natin. So, dahil na po, siyempre, nakahalit naman ang tabang ng labis na constituente na makanood po kita dapat magtutupid po tubig natin. Salamat din maray. Mabuhay ka tabi, Mayor Isham. Thank you po. Thank you po, Sir Pio, and mabuhay ka natin. Salamat po. So, yan po, Sir Pio. Si Mayor Hisham Ismaila, minaabot pa lang digri, Sir Pio, sa AVP Catering Services sa Tahaw Road, Legazpi City. With Kuya Angel Mustaza, DCGB. Salamat, Angel, and sa pangarang kan tropa, salamat kan sa inyo paghinanyog. Bahala amang Diyos ang magbantay. Masunod tulos, News Director Mardel, as iniba pang mga programa. Happy weekend. Viva, Señor Santo Cristo. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa.